Malém angén teuga that nyoe. Neupeuwala hom ka ukeue nanggroe Aceh nyoe. Lheueh toh lagée lôn peugah han troh damé bak, hana leubeh damé bak 17 thon hom. Teuga that angén malém. Kiban malém. Na neunonton video nyang lôn peuék. Lôn peugah bacut keudroe, na neukalon? Na neudeungoe ata nyang lôn peugah? Sang hana meurumpok deungoe. Jadi malém, lôn padahai neuheuk that meurumpok ngon droeneuh. Nyoe geulantoe lôn meurumpok ngon droeneuh, lôn peugah haba lagée nyoe mantong. Mungken nyata nyang meurumpok ngon droeneuh ka han meurumpok. Mangat tameurumpok ngon presiden kadang. Kadang nyang ba ukuran. Nyang ba ukuran sibuk droeneuh bak neuurôh Aceh. Nyang ba ukuran sibuk droeneuh bak neuurôh Aceh, ukuran meunyoe tajak tanyoe cap-cap priem. Kamoe nyang ubit-ubit dari sagoe nyoe, nyang meurumpok ngon droeneuh, ukuran han meurumpok. Jadi nyoe, neukira laju, lôn ka meurumpok ngon droeneuh. Ka meurumpok ngon droeneuh, ka lôn peugah haba ngon droeneuh, peuet mata takira laju. Uroe nyoe aci neupeugah sigoe. Peue nyang ka neupeubuet ka uroe nyoe teuntang keumajuan Aceh? Nyang peurtama. Nyang keudua, teuntang keumajuan bansa Aceh dan kamoe mantan kombatan. Peue nyang ka lheueh neupeubuet? Inoe ka na program lôn deungoe, ka abéh rangkul bina aneuk syuhada nyang na di Aceh. Ka jipeugét ateueh nan peue na kheun, kumpulan-kumpulan aneuk syuhada bansigom Aceh, jiteubiet bak Serambi atawa bak media massa nyang laén. Hai Mualem, hai Teungku Muzakir Manaf, aneuk syuhada di Aceh kon 100 200. Aneuk syuhada di Aceh meuribée Mualem. Bék lé takheun bansigom Aceh, sang di Pidie mantong na aneuk syuhada sang meu-2000 ataupun meu-1000 ataupun meu-2000 na sang. Nyan, nyang geukheun aneuk syuhada meunyoe bak lôn, nyan aneuk nyang ka syahid yah di dalam seueh prang jameun, aneuk ureuëng Aceh nyang ka syahid yah jih walaupun hana geumeuprang, nyang ka dipoh yah jih lé kafé nyan, nyan geukheun aneuk syuhada. Hah? Aneuk syuhada nyan malém hana piléh gaséh. Aneuk syuhada nyan keuh hana meucéh aneuk ék Tripoli, ék Libya nyang ka abéh, nyan geukheun aneuk syuhada, hana meucéh malém. Malém angén teuga that nyoe. Neupeuwala hom ka ukeue nanggroe Aceh nyoe. Lheueh toh lagée lôn peugah han troh damé bak, hana leubeh damé bak 17 thon hom. Teuga that angén malém. Aneuk syuhada malém cukôp jai di Aceh. Meunyoe memang neuneuk peusaboh aneuk syuhada bansigom Aceh, bansaboh Aceh, meunyoe beutôi-beutôi program nyan neupeujak buet nyan mungken kan, akan le peundukong untuk tapeujak buet, untuk tapeumeunang Partai Aceh nyang mungken saboh manfaat dan untuk tacok saboh keuseumpatan untuk tapeusaboh droe teuh keulayi dan saboh jalan nyang sangat göt. Teutapi meunyoe neupiléh-piléh aneuk syuhada malém, lôn takot dibeudôh aneuk syuhada saboh keulompok teuh. Sabab le that-that aneuk juhada malém. Rumoh lôn mantong kan lhèe lapan ku, lhèe nam ku. Rumoh lôn, sampai rumoh lôn nam lapan ni. Kok le aneuk juhada malém. Di Pidie mantong sang na ureueng meuluwa ribèe aneuk juhada. Ya, memang neujak peubloe nan aneuk juhada lé ureueng droeneuh lé, peue kheun? Lé keutua BRA nyoe aneuk juhada pulan pulen nyoe, ineuk jok nyoe, ineuk jok jéh. Beuleuheun malém. Nyan lakèe meu'ah. Beuleuheun. Lôn hi, lôn kalon lali, brat ukeue buet nyoe. Meusalah-salah neupeujak buet. Tapi meunyoe beutôi neupeujak buet, nawaitu lillahi ta'ala neupeujak buet uroe nyoe, neupeujak buet. Nyang ka salah beureukeun uroe nyoe neujak peurbaiki keulayi, mungken nyan akan jroh. Teutapi meunyoe salah-salah neupeujak buet, tamah hanco. Nyang penting, beuleuheun uroe nyoe. Uroe nyoe ureueng ka abéh lheueh mandum. Ka abéh lheueh dari trauma konflik nyang ka trép, ka damé. Ka abéh damé uroe nyoe, ureueng ka jeuet geujak keunoe, ka jeuet geujak keudeh. Ka jiteupat rumoh droeneuh, ka jiteupat rumoh po nyoe, ka jiteupat rumoh po jéh. Salah-salah tapeugah haba, salah-salah tapeujak buet. Lagèe ureueng peulara burông tujoh jipeugah, tujoh droe. Jadi, meunyoe tujuan tanyoe gèt, insya Allah gèt. Tapi meunyoe tujuan brôk, akan brôk malém. Beuleuheun na. Lôn mungken nyoe ka neucap lé droeneuh. Kadang mungken ka jeuet keu pengkhianat bagi droeneuh lôn kadang. Ataupun ka jeuet keu pengkhianat lam peujuangan kadang bagi droeneuh. Nyang daleh cit, tapi lillahi ta'ala lôn hana mengkhianat ngon peujuangan. Lôn hana lôn kalon mantong ureueng nyang mengkhianat keupada wali. Nyan lôn han ék lôn kalon ureueng nyan. Benci ruman lôn kalon ureueng nyan. Toh-toh. Tapi ureueng-ureueng droeneuh uroe nyoe. Terima kasih malém. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.